вай шафиӀи мазхӀабехь ду вай, вай шафиӀи имам мазхӀабехь зудчунах чӀуьрах хьакхавелча, ламаз духуш ду боьршатеран. ТӀаккха шена яло магийна йоцучу зудчунах кхеташ духуш дац, и бохург хӀун ду, нани, йиши, йоӀи, йоӀ олуш долу хӀума, нана олуш долу, нана, ненана, денана, тӀаккха йиша бохуш долу хӀума, йиша, ненайиша, дейиша, масалан, тӀаккха вешин йоӀ, тӀаккха йишин йоӀ, йишин йоӀ, йоӀ, кӀентан йоӀ, йоӀ, царах кхеташ духуш дац. Масалан, нанас цхьаьна ваккхинчунах кхеташ ду, деха ду и дийцар, масалан. Хьайна яло магийна йоцург, цунах кхетча, ламаз духуш дац, хьуна яло шариӀатехь магийна йолуш волчунах кхетча, ламаз духуш ду. Цхьаболчара олуш цхьацца хӀума ду, стуйишех кхетча ца духу боху олий, бакъ дац иза. Стуйиша хьуна хьан хӀусамнана еа йолуш, ахь, яло хьуна хьарам дина ду иза, хьан хӀусамнана еа йолуш, стуйиша ялор хьарам дина ду, Къуръан чу деана аят ду, мах ма бойла аша аьлла. ХӀусамнана хьан еа йолуш, цуьнан йиша, я ненайиша цуьнан, я дейиша бен яц цуьнан, яло магийна дац. Амма хьан хӀусамнана йитина цӀа яхийтича, я елла дуьнен чу хан кхаьчча дӀаяьлла а йолуш, и дӀакхалхар нисделла, еллачул тӀаьхьа тӀаккха яло магийна ду иза. Цундела и даиман ца яло магийна йоцучарахь йолу дела, цунах кхетча ламаз духийш ду. И имам ШафиӀичо аьлла-кх, елла Ӏуьллуш зудчун дакъах кхетча ламаз духу аьлла имам ШафиӀичо. Цхьа шеко яц цуьнан, ламаз духуш ду. Иза деана аят ду цигахь. Оцу аятца деана долу аят муха билгалдаьккхина? Абу Хьанифато, «إذ لامستم النساء، ولامستم النساء» аьлла деана аят, Къуръан аят деана. Оцу Къуръан аято хӀун боху? Зударий хьакхабелча ламаз духу аьлла бохуш маьӀна дац цуьнан, лийчар, важиб долу лийчар тӀедеача бохург ду аьлла Абу Хьанифато. Цига лууш дерг лийчар тӀедеача бохург ду, хьакхавелча бохург дац аьлла. Имам ШафиӀичо «لمستم النساء» бохуш ду къираат. Вай бусалба динехь муха ду? Вай бусалба динехь дейтта къираат ду, дейтта къираатах 10 къираат билгалдаьккхина, ворхӀ къираат муӀтамад дерг ду. ВорхӀ къираат юкъахь деана долу къираатах ду, ламаза «لمستم النساء» аьлча, «لامستم النساء» аьлла деанарг. И «لامستم النساء» бохуш дерг имам ШафиӀичо аьлла, «لمستم النساء» бохуш дерг хьакхавелча ламаз духу аьлла, цхьаьна дӀахьакхавелча, хьакхавеллачунах, и хьакхавалар болх хиллачунах. И шен хьакхавелла волчунах ца духу боху маьӀна даьккхина цунах цара. Амма «لامستم النساء» аьлча, дӀахьакхавеллачунна, и шен хьакхавеллачунна шинна ламаз духу аьлла маьӀна даьккхина имам ШафиӀичо. Цундела цхьа шеко яц тахана зудчунна чӀуьрах кхетча, дешнах хьукм билгалдоккху заман чохь масах кхетчий, маӀарах кхетчий духур дац аьлла, и хьукм ду иза билгалдоккхуш. Оццул чӀогӀа ларвала боху ма дац иза. Амма дегӀан чкъурах кхетча, цхьа шеко йоцуш имам ШафиӀичо ламаз духуш ду, Абу Хьанифат мазхӀаб болуш цхьаболчу имамаш духуш хила ду, хӀунда аьлча и аят чӀогӀа деана долу дела. Цундела шеко яц цу тӀехь зударий хьакхавелча ламаз духар.